Ngithanda ukuthi ke ngikubingelele, ngiphinde ke futhi ngikwamukele khona la ku Big Space. Sengiphinde ngabuya ke futhi nendaba kithi into zediski, hlala nami nje ngikuzele nazo. So namhlanje ke mbukeli ngiphethe-ke iy'ndaba ey'thinta ezama-transfer. Ngizoqala ngodaba-ke lapha oluthinta-ke i-Kaizer Chiefs, naye-ke lapha umdlali wasoka iStellenbosch, yena-ke uLangelihle Phili. So namhlanje ke mbukeli ijournalist yaka SABC Sports uMazola Mlife ukhipheka ama updates mayelana nendaba ke thinta iKaizer Chiefs ekuthengeni yena uLangelihle Phili. Before ngiye konaka ama-updates akheke uMazola Mlife, emavikini kadlule kwavela-ke indaba ukuthi-ke i-Kaizer Chiefs izohambisa-ke uDu Preez lapha kwi-Stellenbosch, bephinde-ke futhi behambise-ke nanemali ukuze-ke phela bekhone ukuthola yena uLangelihle Phili. Ngiyathemba ukuthi-ke ababukeli leyo ndaba-ke bayibona cause yayitrenda kakhulu and yavezwa nangama-source athembakele. Namhlanje kuMazola Mlife ijournalist yaka-SABC Sports ikuvezile ukuthi-ke leyo deal yagcina-ke ingabanga impumelelo. Baphinde baveze ukuthi-ke i-Kaizer Chiefs njengamanje iseyinhlelweni zokuthi-ke be-ede umdlalo wesi-2 mase kuba yiyona-ke imali ukuze bekhone phela ukuthi-ke bethole yena uLangelihle Phili. Baveza khona ukuthi-ke iy'ngxoxo njengamanje zisaqhubeka between zona-ke iStellenbosch nayo-ke Kaizer Chiefs, and i-Kaizer Chiefs impela isey'nhlelweni ukuthi-ke bephinde be-edeke omunye umdlali ukuze-ke phela bekhone ukuthola yena uLangelihle Phili. Indaba-ke nje lezi mbukele isematheni evezwe uwona ku-SABC Sports nayo-ke lapha i-journalist yakhona uMazola Molefe. Maningi amathuba impela ukuthi yena uLangelihle Phili ejoyineke amakhosi, and ngizobuya ke nama updates makukhona ke futhi abakuvezayo okuthinta lona ke udaba lakhe uLangelihle Phili nawo kamakhosi. Ngidlule ngelapha kwindaba ke thinta sona ke futhi iStellenbosch. Lana ke iStellenbosch sesiconfirmile ke impela ukuthi ke sisayinena lapha uGeorge Matlou, umdlali ke obedlalela wona ke amakhosi. Zinjalo ke mbukeli, yizo ke lezi ke indaba ezithinta ezama transfer ade ngikuphathele zona. Ake ngithi ke nje danke, ngiyazi bongela.